gera hjá Birkínar halda þessi ná Gerið það á, svo skottaðar við jafna þetta Við erum búin að jafna lengi, Guðmundur Inn á Eggert sem komin hér Setur boltan fyrir markið Og aftur Guðmundur Baldur Naglason Þessi Hvað, við skiltum svo koma líð þér núna Við bara hér inn á Ísak sem einn og sjó klárar það ekki rangstæra hvað Sýnist ekki Ísak Andri Kemur hér Þessi endar í marginu Guðmundur Kristjánsson Hún að koma Og verður svo með Ísak Og með sendingu hér inn Og Adolf nær að klára þetta eitthvað Já, gerir það listilega vel Adolf Daði Það vel gert Það að bóttan eru hér tækifæri og þeir eru að klóra í bakka Ísak Andri Róbert Ísak Andri og hann að jafna meti Tvílít Það nú fyrir Guðmund Baldvin sem að með skot og hann skorar Guðmundur Baldvin Nögnarsson Búin að minga munir þeir átt að minga Í dag kemur hóttspinnan Kemur hún á fjarsveið Björn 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 skattar því fyrsta markið Pjöppar fríða að skora hér Richard Boltin aftur inn í tinn og Örvar í stöð Örvar að dum aða þýrik Markja og Örvar er loga Stri og Ísak í Það betur hérna gett Elvis Ísak kerur inn í tinn Ísak Andri Kimala fjær og þetta 3-0 Finnur Kjartan Már Kjartan mættur á punktinn og Hilmar Oddi skorar 4-0 Daði og Skalli og Már Frábælega gert Adolf Daði Þessa aukaspinnur Sendi hvernig hérna inn á Teigskalli og það Emil Atnarsson sem að jafna mikið hér Ísak fyrir sjálfur, notar svo Ekkert á herri, Ekkert Aron að skora Fyrsta markið frábær undirbúningur hjá Ísak Andra Og Ekkert Hann er sendingin inn í teginn og enda mark, já Frábæla að spila Og það Ísak Andri Sigurgeirsson með teginn, Ekkert Aron fær tíma En Ekkert Aron setur á fjær og Ísak Sendingin aðeins frá aftur hann, þetta inn í teginn Viljum fá víti og þetta það Hilmar Aron að skora Hilmar Oddi að skora hér Og Ekkert Aron keiri bara núna 3-1 Og Emil Atlason kemur á hægri fótinn Emil Atlason til vaða Emil Atlason að koma Stjörnumönnum í 4-0 Það finna áfram færa sig hann aftur frá Adolf Daniel í fyrirgefastuðu kemur sig með hann fyrir markið Bóttin laus og hér dauða færi Jæja, stjörnumenn Ekkert Kristi til varnar og Emil skorar hann ekki Og kemur heimalega gert Ísak Andri Þetta meira áttu vel gert Þeir annar mark að koma hér Jæja Ísak Andri, einstakist framtak upp á Örvar Logi og Ekkert Aron, hann skotfæri Ekkert Aron, setur hann í blá hóttir Það þarf Og Guðmundur Kristjánsson að skora gegn gömlu fyrir Ísak Andri með flotta sendingu Ísak Andri Þér annars sleppi ekki að kemur fyrta markið Ísak Andri, meiri áttar við Daniel og Sindri Þór og hann rættar í bestinu Sindri Þór skýtur bóttanum hann í Sónalega Það er skartabóttan eða beint á Ekkert Aron hvað gerir Ekkert Aron hann skó þessi því hann legur inn í markið þarna Ekkert Aron Guðmund Jóhann Sjóðnar stíkur hann inn á teginn Emil Atlason dauða fær og fær Adolf hittir ekki bóttan en stígur út Aron Kemur við sendingunum á Hilmar Oddn og Hilmar Oddn út til hægri á Heiðar Heiðar með sendingunum inn á teginn fyrir að Brynjari Ekkert Aron með skot og hér kemur fyrsta markið Skoti og Ekkert í fer að Orra Sigurjóns Kemur við sendingunum á Emil Atlason að klára þetta frábæla Gjörnumenn Anna Jóhann Það með hann á vinstri Þetta með trumu skot og skoran hér Þriðja mark stjörnunar Innsiglar þetta svo Og Emil er að sleppa í gegn bara Emil með hann er á vinstri en vitt fara á hægri Og rennur hún svo huggulega Í neti tóka bara framhjá Ólafi Ísól Og bolti á fjerstunginu og þessi endar í netinu Beint úr hotspinni Hér er Guðmundur Kristjánsson Sendi hvernig hann lasaði og hér kemur Fyrsta markið Emil Atlason er að skora sjö Emil tekur hann á bringuna fyrir Hilmar Árna Joey Gibbs í skotfari Og fyrsta mark leiksins Í þjóðu og tíða leiknum Er varum að
Kjartan á Jóhann Árna. Jóhann Árni rennur honum aftur fyrir fram að Kjartan hana. Kjartan lítur inn á teginn, kemur hann út á Hilmar Árna sem að skora. Hilmar Árni Halldórsson. Latnason að koma sér inn á teginn. Sendingin á Emil Atlason. Þetta frábær mark. Já, Stjörnunni. Sá við sprett. Helgi fróðum með sendinguna fyrir markið. Á Robert Frosta Robert gegn Áskeir Eyþórssyni hvað þarf Robert að gera rennurnum á Joey Gibbs í skoti 4-0 Joey Gibbs með annað mark Jakob Frans og sjáðu núna lásinn Emil Atlason hvar eru káringar og ekkert með honum Emil, og hann skorar og kemur stjörnin í 3-1 þrennar já, Emil Atlasinni Þetta yfir á Robert Frosta Robert Frosti og hér færi og sjálfsögðu skorar Emil Atlasinni Hilmar að skora hér á 21. mínúti það fyrir Ekkert Aron, Ekkert Aron Þannig að klára þetta fyrir Ekkert Aron Settir að það Milli fótanna á Rósinor og að koma Heiðar Ægis og Heiðar þetta frábælega gert hjá Helga Helgi lyftur honum á Emil Atlason Emil Atlason að skora Emil Atlason að skora Þór og laglega sending Ekkert Gunnþór kominn Ekkert Aron vildi ég nú segja kominn einn inn fyrir og það hans Ekkert Aron Ekkert Aron komin í skotfæri hér og hann að skora annað mark Ekkert Aron Guðmundsson Þarna fyrir þetta skot hjá honum Og hér hins vegar Emil Atlason að skora Þriðja mark stjörnunar Hilmar Vinstra meðin Ekkert meðan hér kenni í mætrunum Það gerir Ekkert fyrir inn á meðin á fyrir skotið og fyrsta skotið hér mikið fákir Hák Siemens sem missir hann Og Emil Atlason búin að koma Hann eitraður í skynsónum og hér bara frábær sendingin og Emil Atlason sem að klára þetta eitthvað 2-0 hér fyrir stjörnunni frábær marki á Emil Atlasonni Hér Hilmar Árni, tekur snúningin hérna Hilmar kemur séðan með hann út í kant á Adolfdal Örvar Logi að koma þetta á full flegi ferð með honum og Örvar fær boltan komin upp á endamörkum Sendingin fyrir marki, frábær Þannig að Djúris var liðin hann og hann bara hefur reynd inn fyrir. Sjáðu hérna, Hilmar Árni, Hilmar Árni, skoðan hann, Emil Atlason rennur hún síðan hér á Ekkert, Ekkert í skotstu, hótar og fyrir á vinstri. Guðmundur Kristjánsson niður og hér Ekkert Aron komin í skotfæri og lætu vaða og þetta endar í markinu hann spurning hvort að Anton Aron og hann lætur leikinn alltaf Ekkert Aron þetta frábæla gert hjá honum sjáðið þetta takk fyrir Ekkert Aron þvílíkur leima þessi drengur algjörlega geggjum hversu lýsandi auðvitað fyrir tímpil hjá honum þetta massi með hann skóra núna hann kjóðsala leipur í gegnum vörnina hjá